Oboroso bw'omogusii. Manchete omorigeria bw'egetaseni gia Soko TV nigo rire riabarire na goika chinsa isano na ibere chia bono mogaso ching'aki nakwariganirie amayia ase enchera y'obweng'e ikaranso ikeria enyore buna nyareka gwateka korwa chinsemo ao ao buna botambe chingorokodea naende mo naende onyore ase emitandao yaito y'ekerero nokonyara gokoinyorera egati yaria twakwariganirie ase emesemo ye chinsa isano na ibere erio ogende kwemanyia omwaso obono. Manchete omorigeria togochaka bene nigo amayianda abwatire inse ase ekenyoro kia Bomakombi, Bomorenda ime y'ewodi ya Bomorenda ebunge ya Bonchari magega y'abana babere b'emiaka etano nomo ase egredi gia PP2 tokomanyigwa omwanchete omorigeria gokagerwa gotacherwa inse na goita goika gokwa chingaki abaibori babo borokirie okogechigwa naboigo gotwara amayianda amanene korende obotuki nigo bwachakigwe eri komanya ninki erete abana abwo gosiria amagima abo. Juliet Wache, alafu mtoto anaitwa Ann Bahati, miaka kuna miaka sita, alafu ilikuwa saa 11 tulikuwa hapo kwa nyumba, walikuja na rafiki yake, nikawapea chai wakakunywa, wakatoka wakaniambia, mami, tunaenda kucheza. Nikamwambia sawa. Wakatoka nami nilikuwa nimechoka sana, nikatulia kwa kiti nikapumzika. Wakati walitoka hawakurudi tena. Vile walitoka sikuja kuwafuatilia wameenda wapi, lakini kuna mahali walikuwa naenda kwa anti yao hapo karibu. Kufika huko, kumbe hawakufika kwa anti yao, ni kama walichukuliwa hapo katikati hapo. Alafu ikafika saa 12 na nusu watoto hao wakubwa walikuwa wameshafika. Nikawaambia sasa, enda mlete mtoto kutoka kwa anti yao tukule. Mmoja akaenda akapata mtoto hayuko, akaenda tena mahali fulani kwao huyu mtoto mwingine akapata tena hawako huko tena, wakatoka wakaenda kwingine. Tulitembea sana, tukatembea kila mahali, nami nika sasa ikafikia mahali nikawaambia, kuna wamama watatu tulikuwa na wao, wakaniambia twende kwa kambi huko turipoti, na wengine wakatembea kwenda kutafuta. Sasa kuna mahali hapa kando hapa, kuna mahali fulani kuna shimo, kuna kijana alikuwa ameenda kuangalia mara ya kwanza, akaenda tena mara ya pili hakupata kitu, akaenda mara ya tatu, roho inamkataa tu. Wakati tulitoka tukagawanyana, kila mtu, wengine wakaenda kwenda mabol, wengine huko chini kwa miti. Huyo kijana tena akaona wacha nirudi huko tena. Kurudi huko ndio akapata gunia zimerushwa huko. Mtoto mmoja ametolewa ndani ya gunia, mwingine alikuwa amebaki kwa gunia. Bono nkarenge ndi omwana agokoba gochia nyomba, ndirakorabera nere egareti. Ingoika iga iga para nkanyora abanto baichire, nkoboria inche moichorerete, chire chibeti saa tatu. Ogontebia bagontebia yaya bahati taiyo sitese taiyo. Nkobaboria ng'ai omwana achie, mwana atachia ande. Aminto, bono nabo omwana oyio twachagete korigia lakini nkabatebia yaya, nonye mokong'ira gochia enkoro yane ere omwana ninsa iga are iga iga, nonye mokong'ira gochia omwana one niga iga, akeiga ebikuro bigachaka, ginkonya manye obwene bwa omwana one gaki, narosire pi, narosire gaki nimwanchete omwana one gaki, gaki naende mbekeire echuma okoboko buna nde iga gaki, gaki timbwati nguru naende omorigi inche nkigochera neema ya Nyasaye. Mwanchete omorigereria neng'ana y'ogoichania, naboigo nigo tokoenana eng'ora gochia eamate y'abana abwo banyarete bagusiria amagima abo. Korende togosuka motwe nigo omobunge oborabu Patrick Osero nere rituko ria rero araeirwe omoyega bw'okorwa ebasi gochia ase esukuru ya Tindereti eyio egotoka ime ebunge ya Borabu negati y'ebinto binde ne chisolar panel naboigo elab erio achie konya aborokigwa erio kogendereria namasomo abo ang'e mono ase emeremo ya sayansi. Naboigo mwanchete omorigereria, abamenyi babo b'ase bagikeire chisegi chiabete chikoenekigwa ase ensemo ya Keumbu, ase baboririe abasae tibaba bagotumeka bobe nabanasiasa, eri kwenekia chiburaburu chingaki chi'okoumerana. Nigo baborie boigo abarai kwenekia buna ngoikerana bare eganga yabo, korende tibakoenekia boigo chiburaburu chingaki chi'emesangerekano ya gesiasa. Igo ngokwana korwa bobasi ase amang'ana aya aba keumbu, abakungu ng'ai banya koimokia emete, bache korwania abanto epaara, omwana okwa, mwana omosinini, omwana otarakora kende, omosongo oyo ochete oo omosongo oyo maate aa bosongo maate sairi chanda, nki kwatonyarera iga. Sairi sana chisairi chanda gwatonyarire ogocha korenta chisegi totanya korora, abanyaribari nabwo tokonywomerana, abanto baito noo bachiete, abana baito noo bachiete nyaribari, noo tokonywomerana, twanya gokora segi ki egesaku eke. Basi yanya korwana, borobasi yanya gokora segi. Omoraai oyo ochorirwe abaraai aba mokoboria chikura, motakogenda mobekane eori, mosangererekane, mobekane amo motige chisegi morigie chikura ng'oora. Abanto baito tobae chikura, oyo okoira aire atogambere, inki mwatonyarera iga? Igo togokura, igo tokorera, gekone ki eke kiabeire nkia bono. Egento nkere giakorekana keumbu, getarenge kiya, ase abanto bachete omogutano obo bagakora korwa bosongo buya, ko bagotira gochia kee keroka, bakanyora abanto bateneine bagochaka kobaruta amagena. Abakungu bakoreta bakonya goteba ng'a toretere amagena, abasacha baimogetie emete ya amakombe, gento keria ntwanya korora korwa kare babobura bagamba bobasina Nyasae, na manoti, na abande babongeri, keria na egekone twarora. Abanto baito bagaakwa amagena chigari chigaatwa, chikura nchiri korigigwa ng'encho eria. Igo ntagete goteba ng'a sairi chando oyo igo onyaribari chache, ing'o nyochicha ache gotuomania ababasi na abanyaribari, atwabere ekiagera tari mo tari mogusii. Engera ring'ana one aye, tari ogoaka abanto omenye konyora chikura, igo okwebereria. Nto ababasi ntong'ainana ng'a nintwe ng'a ng'a abanyaribari mbatorwanetie, yaya. Baria nabike ebibago biria biatometwe na Sairi chanda, bagachia koganyerera abanto baito aria rogoro kobaita, ekagera omwana oria agacha gokwa. Igo ntagete gogoteba ng'a monto onde bwensi orengereretie ng'a nomonyaribari otoitete, yaya. Tiga totware omorembe nabanyaribari buna twabwate. Manchete omorigeria boigo nigo abanogeri mensi ya Kenya ng'e mono omonogeri bw'ebunge Moses Wetangula aborigwe kwenekia buna tari gwesoania na siasa gose chikambeini eriko kambeini eri gose gokora ekambeini yokomosira omorai bw'ense ya Kenya korende nigo aborigwe kwenekia buna goikerania are richiko naboigo kwenekia buna kobwatia are richiko erio kwenekia tari gochia gokorera morai onde bwensi ekambeini nigo ekina giachire motwe ekerachi konyara gekobakanya abarai abwo Chingaki chie chikambeini, naboigo chingaki chi'okobachora abarai ime y'ense. Why do we have the Speaker of the National Assembly and the Speaker of the Senate participating in political events? It's so shameful for the National Assembly uh, speaker to uh, campaign in Eldoret, seeking that members of the public should vote for the president. And he's saying uh, two-term. This cannot be acceptable. We are better than this as far as the three arms of the government are concerned. And it's only that it's very wise that this petition be placed before the High Court and they answer the pertinent question Are these people uh, beyond the law? Are they actually advocating as far as the Chapter 6 of the Constitution is concerned? The answer is no. But that's for the, for the court to actually determine. It is our firm belief that anyone holding public office, particularly leaders of public institutions, must respect and adhere to the Constitution and the rule of law. Naboigo omwanchito omorieria ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC nigo rituko ria rero giasokirie oroboti buna chikambeini chirabe chigokorwa ime ense ya Kenya goika omwaka bw'obochori omwaka ogocha ase batebire buna onde bwensi orachikwenekia chiburaburu nabe gakoirerwa egetambokero egetindi. To a dark place. I have had occasion to ask myself years ago as to what I can do or even contribute to making the space a slightly better one. And I remember throwing my hat into the ring for a short while. I imagined in a wild dream I could be president of the republic. And in the endeavor, I ended up in the boardroom of the IBC before chairman, the late chairman Chebukati. And uh, I obviously wasn't very important because he hardly was hardly listening to me. He was talking to the other commissioners most of the time. But eventually I caught his attention. And uh, I said, Chairman, we want to leave, but I want to say one last thing. He said, What is it? And as you all know, unless it has changed, on the wall, on the far end of the boardroom, are the pictures of the various past chairmen. Is it still the same arrangement? It is. And there are pictures of various commissioners from time past. And I remember saying to Mr. the late Mr. Chebukati, a good friend, former classmate, Naboigo mwanchito omorigereria abaremi b'ekemeri ki'emesimi ekaunti ya Busia nigo besokire na kwemurungania ase baboria serikali kwenekia buna richiko yabeteke gweteria emesi tirigochi konyara rigoikeranigwa ekiagera nigo batebire buna richiko erio nigo riranyare rikobaremaria buna abaremi b'ekemeri ekio ki'emesi. Kenya is a democratic country. Even the MPs who are in parliament, they make laws on our behalf and they are elected every 5 years. So what are we are saying? We are totally rejecting to the proposal to amend the election with appointment. That definitely is going to take our democratic right. We suspect that billions of money which have been collected under Sugar Development Fund might be used on a political angle. And that is why this issue of creating a scenario of boundary dispute in Mumias to delay the election. At the same time, there is the same team pushing for the amendment to have the, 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 the election replaced with an appointment. How do you have an area specially put aside as Mumias area? What informs that? Basi wasimamishe hata kukata pesa, sababu hakuna board. You are not allowing farmers to appoint the people who will be able there to watch to, as a watchdog over those funds, over the activities of the board. So when, you, when the, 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 the election is postponed and we don't know until when, they are not saying until when. They are basically killing the sugar industry in Kenya to enhance or to enable sugar importation kuendelea. Mwanjito omorigeria boigo omobunge Bumula yugotoka ime county ya Bungoma Jackie Wamboka nigatebire buna egekosi kia Linda Mwananchi gosabara ikorwa ase ensemo eria ya Linda Mwananchi nigo beariganetie gochikwenekia buna nabarobu machigosokia omorai ase obochori bwa omwaka ogocha. Mwanjito omorigeria toratigarera chichinkwana chiaye Jack Wamboka. Jumapili eh, kule Trans Nzoia kwa ndugu yetu gavana Natembeya kupanga mikakati ya urais wa Edwin Sifuna. E, sisi tuko serious kama Linda Mwananchi e, tumeamua e, sisi kwanza kama jamii tumesupport marais wengi sana kutoka Kenya ipate uhuru. Sasa mahali imefika, sio makosa na sio hatia yoyote kusema pia kama jamii tusitu, kwanza tuanze na kijana yetu Edwin Sifuna. We want to present Edwin Sifuna to the Kenyan community. So our house must first, our house must be in order first. And we are going to have two mega meetings. One in Trans Nzoia on 25th, hosted by Governor Natembeya, to be major. We want to show the world that, Sifuna has been to Nairobi, has been to Kitengela, has been to Narok, has been to Mombasa, has been to Kisumu, has been to Machakos, has been to Thika. The world has accepted Sifuna. We want to give confidence to the world that where Sifuna comes from, he is accepted. He is acceptable. Na tumeamua. So we'll have one meeting in Trans Nzoia. Then on 26th, the mother of all rallies. Kama kuna mkutano imewahi kuwa Jamhuri ya Kenya, itakuwa tarehe 26 Bungoma, kuonyesha dunia kwamba hapa tumeamua. Na tukitoka hapo hiyo ndio mkutano tunataka Sifuna huku. Baada ya hiyo tutaachilia Sifuna aende kwa dunia, aende atembee, atembee Turkana, atembee Wajir, atembee sehemu zingine. So we're just planning on 26th. I'm hosting that meeting with my brother Majimbo Kalasinga, with the many other leaders. We've already started meetings kupangia hiyo. Hata leo jioni I'm expecting Majimbo here, my brother Majimbo Kalasinga, kuanza mkutano kupanga hiyo maneno. Alafu in the weekend we are now going to have a bigger meeting where we are going to host now we are going to have delegations, constituent delegations, kuanza kupanga maneno ya Sifuna tarehe 26. Manjito morigeria tugokora nabo igokwira nase county itu ya Kisii niga baraibe kanisa ya Deliverance ime omochio mogonga ebunge ya machoge barabwe county ya Kisii na barobe sokirie na kuboria barai abanasiasa bali bakorigia ebirogo ao ao imiense ang'e mono korwa sorongo rwa Gusii kwene kiabuna kwene kibare omorembe ase bakogenda nabo igwanonsi ase bagokora emisangirikano yabo. Manjito morigeria nigo bayakwanaya ime ya omogonga tiga turanyore gati ari banyara bagokwana. Kwa majina mimi naitwa Bishop Elikana Tito. Kuna watu ambao viongozi fulani wanakuja kwa ajili ya kuchochea, wengine wanatoka nje, wengine wanakuja wako ndani. So nataka kusema ya kwamba chochea amani kuliko kuchochea vita, chochea upendo. Wakati kama huu tungependa kuomba tafadhali tupendane sisi kwa sisi kama kanisa, tunaomba tupendane, na zaidi ya yote tuangaliane kuwa ndugu juu ya ndugu mwingine. Umuone yule ambaye unamkejeli ama unaletea ugomvi ama unaletea vita ama anapiwa kwa ajili yako, jua ya kwamba pia ni ndugu yako. Nataka tupendane, na tukipendana inamaanisha ya kwamba hauwezi kumdhuru mwingine, hauwezi kumuonea mwingine mabaya. Kwa jina naitwa Pastor Faith Peter. Nasema ya kwamba na changamoto ambayo tumeona wakati masisi natokea, kunatokea ndio kuna mwagika damu, lakini tunakasifu hiyo roho tukisema kwamba wakubwa wetu ama wafalme wetu wengi ambao wanatusimamia tunawaombea amani. Kama kanisa tuko kwa magoti kuwaombea, na nyinyi tunaomba mkuwe na amani, mpendane, mtimize amani, maana hao watu ambao wanaumia pia mnawahitaji katika kuwachagua kwa vitu vyovyote ambao mnahitaji. Kwa majina yangu mimi naitwa Henry Ogiosi, mzee wa kanisa kutoka Mugonga Ore Deliverance Church. Nilikuwa naomba viongozi, mkienda mahali popote, jaribu kueneza sera zako, jaribu kuuza sera zako. Jaribu kuongea ile maneno ya amani juu sasa hata ukilete vita umwage damu, hiyo itakuwa bure kwa Mwenyezi Mungu, na ukilete kitu au lugha ingine ya kulazimisha ndio upate uongozi, hiyo haitakusaidia. Ile kitu nilikuwa nawaomba ni amani ndio itimize Kenya yote mzima, ndio tuende kupata njia mzuri ya kuchagua kiongozi mbeleni. Kabila la Wakisii sisi hatujapenda damu na kumwaga damu hiyo inakuanga ni dhambi kubwa sana kwa Mkisii, na ninataka kusema ya kwamba tafadhali, tunasema hata kuna wengine walikuwa nilisikia ya kwamba wanasema wanajua wao kupigana vita, wanajua zaidi ya vile wanaweza kuleta uchochezi. Nataka kusema nchi ya mji wa Kisii si mji wa kuleta vita ama uchochezi, ni mji ambao tunataka kuwa na amani na tunataka kuishi katika upendo. So tunawaombea amani, tunawaombea upendo, na nyinyi mkaweza kutimiza hiyo upendo, tuonane kama mandugu na dada, tuondoe uadui na chuki ya kila njia, tupendane kila wakati, maana hii siasa ikiisha, bado tunaendelea kuishi kama ndugu na dada. Mwanchete omorigeria na togokorera ase oroboti orwo rw'abarai be chikanisa korwa ase ensemo ya Mogonga, naboigo omwanchete omorigeria ase bono genda gosangera emeroberi yaito emegetaseni gia Nsoko TV yechengere nere oboroso bw'omogusii onyore buna ase emitandao yaito y'ekerero gochakera omotandao aito Facebook, YouTube naboigo TikTok naboigo Instagram nogotonyora buna Ensoko TV nere oboroso bw'omogusii nabo gotobwatia erio ogende kwegokia nemerero yaito ase egetaseni giaito gia Ensoko TV buna botambe inche nkoroka Diana Ndemo naende ningokia gosanga naye rituko ria ankio ase emesa y'amaya chinsa isano na ibere. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Obotindi nobosomba ase amate, ninki kere tokore? Ase amarieta ngorokwa omonyagitari Bosire korwa Better Me Rehabilitation Centre. Better Me Rehabilitation.